Fono. O le tulaga la lea sa pei na lilifa i ai le iloiloga a le Kapeneta, ona o le faamaoniga i le lipoti e le i ai se soligatulafono. O mea ia e tolu sa silasila i ai le Kapeneta, lea foi sa avatu le lipoti, o le tulaga foi lea o le fraud, o le forgery and theft. Pei o tulaga ia e tolu. Ia, i le silasila la a le Kapeneta e tusa ai ma le lipoti sa tuuina atu, ia e leai ma se ia, leai ma se mea o ia mea e tasi na faamaonia. Na o le pau le tulaga lea sa manino a le lipoti, o le tulaga foi lea o le oia o faiga faavae faapulega, leadership and governance policies. Ia, o le tulaga la lena, ia, ua silasila totoa foi le Kapeneta ma ua fai ai loa laia ma aiaiga. Tasi ai le finagalo o le Kapeneta e toe reinstate le afioga i le Taitaifono, e avea ma Taitaifono, ae ave la i